Alaafee ka ti kana. Ti dapali maa n zo maa ni daa ku o maa, mi zaaha daa di shɛhira ka nya ka ti zaa mi ŋun ku o. To ka yɛlli maa mi din ku vura n-ku vuri chana ti paai shɛm ŋɔ maa, di ŋmanila yi paɣa kala yɛtɔɣa maa ni. Di zuɣu bɛ maa mi di niŋ gogaɣu pam zaŋ ti ti, ka niŋ ti muɣisigu pam, domi hal zuŋɔ a noo gba ka nir yi ku bee a bua ka nir yi ku, di tu ni a niŋ vihigu di zuɣu bee di tu ni fukumsinima bi yina nti vihi n-gbaai lala nir maa. Di ti ku be ka daadam muni. Ka di kuli fu o, ka di mali ti paagi o, ka di kuli fu o. Ti kuli bi garigiri. A yɛn ti bi garigi maa di niŋ ma maamachi. Amaa man mi ni ka ti bi doya. Ti bi doya yɛltɔɣili ŋɔ zuɣu. Ti vihiri di zuɣu pam hali zuɣu ka na vihira. Ya ŋɔ luɣili n-kani ka ti bi vihi nti booi shee. Ti bi a yɛra maa m bi bɔri ni wumdi ni ti ʒimi. No, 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 ti bi ʒiya, ti bi doya. Man ni yɛli shɛm maa, di nyɛla kamani a yi ku tooi n-gbaagi o mi bee yi n-bo o je, ti ni mali bibiɛhi. Naawuni zuɣu ka bɛ ni tooi bo n-no o. Bɛ mi ni ku bo n-no o. Yi na yi ku ti ti soli ka bɛ ku o. Bɛ ku o yaa, di saha di wuhimi ni nir yi pun ku, bɛ niŋdi o la wula? Bɛ kur o mi. A nya a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, din pam bɛ na ni miri tab zuɣu n-na yɛn bi bee nyaaŋa. Yɛtɔɣ shɛli din yina a naŋgban ni maa, di bi yirina police station. Soli kani ni so ku so ka pirinsi bɔri o shee ka shɛba mi gba yi nyaaŋa ni yi bo o shee lu ku o. No, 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 na ku tooi niŋ. Di zuɣu din nyɛla yɛla kam zaa yin chɛliya ti tiŋgbaŋ ŋɔ yi ti ni tooi li. Everything we can do. Biɛrim maa n-yaɣi Inspector, niŋgbun zabili maa yaɣiya Inspector. Tɛha man gba ni mali shɛli ni bahi di ni. Yɛlimaŋli yɛli maa ni kanna shɛm maa, yɛtɔɣ biɛɣu zaa ka n zuɣu maa niŋ maa. Dinzuɣu ni mali shɛm ni n zaŋ ti a. Biɛhigu maa ni pun nyɛ shɛm maa, ninsal yi tum chuuta kaman zuɣu ni tum chuuta shɛli ŋɔ maa, di tu ni polinsi bo o shee. Hali salo shɛba ban be biɛhigu maa puuni, di tu ni bɛ gba niŋ wula bɛ gba zaa bo o shee sɔŋ lala polinsi. Di zuɣu ni bɔmi ni n suhi ka yi ti ti soli ka ti bo bihi ka bihi maa yiɣisi m-bo o shee n-sɔŋ o. A ni a yɛli shɛli maa ŋuna pali n-nyɛ li. A ni yɛli shɛli maa pali n-nyɛ li. Di tu ni so yi tum tuun biɛɣu ka tiŋgbani maa mi, ka tiŋgbani maa muchi maa sɔŋ pirinsi ka ti bo o shee. Ka gbaai a. Amaa a ni yɛli shɛli maa yi ti saɣiya, lala ni tooi niŋ. Amaa yi ti bo o shee nti nyu o, di tumi ni a chɛ ka a nachimba maa ka bɛ mali n namba. N be ti ni pirisi ti namba bɛ ti bo n-nyu ka bɛ kuɣili ti ka ti kana ti gbaag o ka di bi wuhi ni yi yɛn gbaag o. Ka chɛ zuɣu a ni be shɛm maa, yi maŋmaŋ ni yɛn gbaag o barina pam ni tuuni maa ni ti ni di je shɛli din niŋ. Amaa ti ni baŋ pirinsi, ti ni baŋ mali yaa ka lɔɣu maa tooi be ti nuu ni ka ti bɔr o shee maa, doo ti mali n-nyu o ti ni tooi gbaag o kam zaa ti yɛn niŋ gbaag o ti ni gbaag o. Yi lee gbaag o ka di nyɛ yi yɛn ku o mi bee wula ka yi lee niŋ o? Dama tinim bi ku bɔri ni yi ku nyu o ka yi ku o ka di wuhi ni o ni ku ku maa di zuɣu di bi tamdi o ni nyɛ shɛli m-bala. Chaŋ ti gbaag o pɔi. Yi ti gbaag o, din kam zaa kpalim a wum li. Ya din kam zaa kpalim a wum li. Zaligu maa yi zami ni di di o nyɛvili, ka yi yɛn yɛli ti, bee ka yi yɛn yɛli kootu ni. Ti mi zaa di shɛhira, a gba yaa ti zaa di shɛhira. Jima. A nyɛ ni yina jiri shɛli ŋɔ maa. N bɔrimi ni zuŋɔ zaŋ chana. N bɔrimi ni a zaŋ bihi maa ka yi yi n bo n zo maa shee. Polisi ma wula? Ni kpahim ma tuma maa di nyaŋla polinsi maa. Tuuni mi din ku nyaŋa din ka a mali tiri pirinsi ni bɛ tum li. Dinzuɣu niŋ nimmɔhi ka a zaŋ bihi maa ka yi bo n-zo maa shee. Yi nyo zaɣ kpiŋ bee zaɣ niɛŋ m-bɔri li. Naawuni zaɣ kpiŋ mi ka a ni nyo. Ti lan gbaag o ti ka saha nti zaŋ o paag a ni a sani zaɣ niɛŋ shee zaɣ kpiŋ. Ti gari o tooni. Hello. Boss. Ti nyɛ n zo maa. Eh, Water West ka ti nyu. Calling police, calling police. Okay, okay, okay. Ka nyini n-doya maa, kamani naa zɔri maa hali, to noo yi ku zɔri ka wula, o ku tooi zo ka chɛ ni o suŋ to suŋ o. A biɛɣu paliya, di bi ti kani o maa, ti yɛn gbaagami a ka yɛn niŋ shɛm. Shɛli ka ti ni kpɛhi a nuu ni. Nyam sheeje. Hands up! Hello? Ya officer! Ti gbaagi o. Di mi ni gbaagi o na di mi shɛm maa. Daa sɔŋ ti mi. Okay. Di pa sɔŋ ti mi ti tooi zaŋ o kana. N wumya, n wumya, n wumya. Ya polo, ya polo. N baŋ ni maa, n ba. Officer, paai suɣulo, kamina pumpɔŋɔ, kamina pumpɔŋɔ. Okay, okay, okay. Just, just, just 3 minutes. Ne paana, ne paana. Mala, mala. Aisha. Aisha. Oi. Ubakara yiya. Kawula ka ti zaŋ bini maa bahi. N baa bi gbaag o. N bi gbaag o. Dama ninvuɣ biɛɣu ŋuna bɛ gbaag di simsi ni sokam baŋ li. N baa ŋun lee yɛliya ni ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ o. Ka pa ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ o, ŋun daa bu a yi na la. Najat. Chaŋ tuma ni ka kana. Wula kam mini a daa gbaagi alikauli zaŋ chaŋ bɛ ni daa yɛn tuma ka n kpama bahi la polo. a yi ti nya di lana, pini gahindi ka a yɛn di di lana. Zuŋɔ daba ata m-bala, zuŋɔ daba ata m-bala ka a gbaai ka di nyin yaa kpaai, ka n woli maa ni a yo ka di nyin yaa bahi ka a zaɣisi. Yawɛ mi zaa di shɛhira ni ka di nyin yaa o baŋ o faarimi bahira, ka daa bɔri ni bɛ nya a nimpiɛtali. A bɔri ni a yɛn ni bɛ yɛn ni nyɛ ŋuna ni biɛɣu nyɛ nyɛ o. Ka di yi yaa ŋuni? Ka di yi yaa so a ku gbaai kparila. Ka di yi yaa nyɛ ninvuɣ maŋli ŋun ti niriba nyɛ bia maa. Lala zuɣu maa, man ŋun nyɛ a yidana ŋɔ, man ŋun nyɛ a yidana ŋɔ, di daa chɛ biɛla ŋɔ ni ti nyɛvili. Di daa chɛ biɛla ya ŋɔ ni ti nyɛvili. Ka ti ma ni n chɛ ti yoli a ninvuɣ yoli maa ŋun ti niriba nyɛ bia ŋun kuri niriba. N daa pala a lala alikauli maa ka tɛhirimi ni ninvuɣ maŋli n-daa faag a bahi maa. M mi o, m mi o viɛnyɛliŋga gari a ni mi o shɛm. M mi ka di mi yaa n-gari ya ŋɔ zaa ni mi o shɛm. Inspector n-nyɛ ma. M mi o, ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ o. O ku faai niriba shɛm. Ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ o. Ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ o. Ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ o. To o daa faai ka bahi shɛm maa, lala maa ka o lee ti ni mi ya bia. Ka din daa paai shɛm mi ka o ku ba la, din daa paai la ka o faai la ba maa, ka din daa paai shɛm ka o ku shɛm maa. Faai o ku niriba. A ni daa mi m mini nachimba ti di wahala shɛli hali ti gba na yɛn shee kpɛma. Ŋun yɛli mi bi ti o shee kpɛma, ti ni daa di wahala shɛm hali ti gbaag o. A naa ku yɛri a yɛla yɛtɔɣa shɛli. Ma ni yɛn sɔŋ so shɛm maa yɛn ni sɔŋ o, fine, ŋun mi ni sɔŋ o because o bɔri a suhupiɛlli. Ma ni yɛn sɔŋ o shɛm kootu maa ni bɛ ti yɛn ni law maa bi geesi o, fine. Amaa Zalima ŋun dee yi ti o, ya Zalima ŋun dee yi ti o, di ka ti yɛn niŋ shɛm o yɛn kpe duu maa ni. Ka daa bɔri ni a yɛn ni ni bɔri binshɛɣu maa, a kuli niŋ li ti ma m-bala. Wumma. A kuli niŋ n suhuyubu ti ma m-bala. Sisan ka yɛla, sisan ka yɛla, sisan ka yɛla. A yɛ ka di niiya, eh? Police officer n-nyɛ ma. Bɛ bo ma ni n tum tuma ka Ghana zaa amaana doli ma ni n tum tuma. Eh, m pun kɔi ka na yɛli a tuma maa. N daa po ma ya, ya hali m ma dɔɣiri m bee m ba bɛ ti tum din be n nyɛla ban yɛn gbaai n ku tooi nya yɛlimaŋli ka bɛ niŋ li. Chɛ kootu ni waligili, ya kootu, kootu ni waligili. Ti zuɣu chaŋ kootu chɛma din waligili. Ni kootu ti yɛn waligi maa yi pun niŋ o la fitina shɛli ni di bi bɔri ni yi niŋ o. Tɔ, man yi Fitina maa ka bi bɔri ni yi niŋ o. Kootu Ti daa kpaŋa bahi. Kootu ŋun waligi yɛltɔɣa din gariti m-bɔŋɔ. Yɛli di daa yi gari ŋɔ ka kootu ŋun daa waligi li. Na, yɛn maa bɛ wa na na di niŋ daba ayi. Eh, di niŋ daba ayi alahaji. Alahaji, naa zuɣu n bi gbihira. N bi gbihira. N alaafee. Zuŋɔ daba ayi n wumdila walaasi ni ka di yin yaa maa bi gbaag o ni ka di yin yaa sagani. Ni bɛ gbaag o, ka n kpuɣi napɔŋ n-kana ni a zaŋ ma chaŋ police station maa nti nya n karim maa m-bala maa bee ka n karim maa domi bɛ ni ku boli karim yin yaa maa n-yirigiri mi. M mi ni yirigiri maa a mi paɣa ŋun ŋuna bɛ ku boli yu shɛli ka di yi ku pa dina dini n-yɛn nyɛ li ka n kana ni ti chaŋ nti nya Adam ŋuni m-bala maa bee ka ŋuni m-bala? Ah, karim ŋɔ ŋuni yaa? A ni yɛn lala karim bia yɛltɔɣa n-yɛra. Kaman ka a ni tɛhiri shɛm maa, a yɛn ni bi boli karim yin yaa yuli, nyin yirigirimi, nyin niŋ a wula. Lala binyɛhiri maa zaa man mimi ni lala karim maa ka ti bia m-bala. Lala nir ku tooi be ti zuliya ni. Ti ni ku saɣi dɔɣi lala nira. Di zuya a yi ti kpuɣi li ya ni m-bo taabana ni nti kpe taankuro gbuni o maŋ ka ŋuni m-bala? Ɛhɛn, lala tɔɣa ka yɛra maa. N alahichi ka ti chaŋ, ti chaŋ ka ti pa ŋuna, man ni baŋ ninvuɣ so ŋun daa tum ti chuuta maa, n gba lahi ʒiri li. Ŋun ni yɛli ni ŋun daa ku m-piringi maa yi dini maa ni baŋ ni kaman ŋuni m-bala bee ka ŋuna. Di zuɣu kul zaŋ ma ka ti chaŋ. Alhaji, ti chana. To a ni yɛli shɛm ŋɔ ŋuna, to mari saha maa din di beni. A ni kuli yɛli a ni kana maa alaafee ka n kana n kamina ni ti chaŋ ka n ti nya ŋun daa piringi yi dana. Ɛhɛn, to mari saha yɛtɔɣa din ŋmaala jia maa. Amaa n ku daŋ ti kpuɣi ni ka di niŋ ti niŋ bo ni ŋɔ ŋuni yaa. Di ŋmanila bia maa ŋun yi dali maa ni daa kpi maa, di bi zabiri a mi. Ɛɛn, di zabiri ma, di zabiri ma. N kpɛ zaŋ taafe na chɛ yɛtɔɣa n ti zaŋ li mi pa kpɛ ŋɔ. O, ʒim timsi gari kom pam. O, ba ka chɛ lihim duu puuni ha. Ʒim timsi gari kom. Nyama, isu ʒini kuma zuɣu. Ʒini kuma zuɣu isu ʒini. Pansoro. Alhaji, Alhaji kuma wula ka ti yɛn niŋ? Alhaji yɛlim ma wula ka ti yɛn niŋ pumpɔŋɔ Alhaji? Ti yɛn niŋ shɛm yaa. Bɛ ni kuli kpɔri ŋɔ maa, di ʒimi ni di yɛn chaŋla kootu. To di mi chaŋ kootu ni, ti ni daa dua zaaha, ti ni niŋsim zaa kpanila ti ni niŋdi adua, ka kootu maa du dali, ka karim mi yaa ka o nya nasara. Di zuɣu a yɛn kulimi a nti suhiri adua, ka n gba zaa suhiri adua. Naawuni ni gba ti da adua ka deegi. Di saha n dali o daa nya nasara. Hali man ni yɛra ŋɔ, o ni nya nasara gba shee ti tib o mi. Domi yi yaali ŋɔ maa. N yɛra jɛri kumsi di kuuri lala, a ku shɛli ŋmani ni ni yi kpi la. Ka daa bi dihi tabili Naawuni. Ihi, a bi dihi tabili Naawuni. Mamisa. Ako. Kumsi ya. Kumsi. Aw man. Choboya! Choboya! Da di niŋ ti nyaɣisim pam ni yi wum ti damli ka laɣim na chisimam ni yi ti wum lahibali shɛli ti ni mali ni ti tin ya. Di zuɣu n ku yɛn zanila di paati kpɛm maa zaani ka puhi pam ka paɣi ka niŋ ya naandeei suhigu. Ɛɛ yɛlimaŋli di niŋ ya ka saha dii kani, di zuɣu ti yi bee n-yɛli ti yaɣi. Tɔ! Yɛlimaŋli ti ni yina yili shɛli ŋɔ maa, ti yina ni yaa pam. Di zuɣu ti bɔrimi ni yi sɔŋ ti ka kuɣu ŋɔ maa ka ti kpuɣi li. Domi ti ni ʒiya ŋɔ maa, ɛɛ ti mali nimmɔhi pam. Ti na bi ʒini kuɣu maa zuɣu ka pun pili tuun shɛŋa ti ni pili ŋɔ maa. Shɛhira beni. A yi lihi Gushɛɣu yaɣili maa daasambili maa ni ŋɔ. faara niriba bahiri bɛ kuba ni. O zaŋ o faara niriba bahiri din doya din doya ka chɛ kuɣu maa ni di di shɛhira. N chaŋ. N chaŋ. N chaŋ. Malo, sunan noli. Yɛltɔɣa maa n ni kana yuli ti darigiri chaŋ tooni. Din chɛ ka yɛli lala maa bin shɛli pahila ti wum n zuɣu maa yɛltɔɣa ka di kana kpe ni shɛm. A yi chaŋ ti yuli records puuni, o ni tum tuun shɛŋa tiŋ puuni di galisiya pam n-nyɛ shɛhiranim doli. Ti mi zaasa mi ka tiŋgbani ŋɔ zali kpaŋa niri yi ku daadam din galim gam di tuya ni di ku o gba zaa. Objection, my lord. My lord, nti a tibaya maa ni yɛli shɛm maa, soli kani ni o yɛli ni ka nti a tuma nyɛla na yɛli ni zaligu ti o bee shɛli ka soli o yɛli ka Man zaligu ti o maa m-bala, a ni ku ka zali maa maa, you should know the best. My lord, nti a o chaŋla against me rule, so di tu ni di alahi o ka soli ni o yɛli ni ka zaligu ti o. Ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa bee shɛli pala, a kumi di tu ni di kuwa. Ka n daam ka yi, ka di tooi yɛli ni ka n da. N duma, ka ŋun bɔŋɔ na ti na kuli yɛn chɛ o ka o be biɛhigu. Di zuɣu ka ti mali prison yard. Kaman daadama maa kuli ninsal so ŋun ti bi bɔri ni o be daadama puuni, ka zuɣu chaŋ ti niŋ dini. Objection, my lord. My lord, a ti yɛl o, o ku yɛli yɛltɔɣa maa bahi. Ti loya maa, o zaŋla a tuma ka o mali tumdi maa. O tuma nyɛmi o diri. Wa pumpɔŋɔ ka ni wuhirila a ni yɛn niŋ o zal shɛli din tuhi ni di o, ka o tuma mi bala. N zuŋɔ shɛhiranim galisi o zuɣu din wuhiri ni o nyɛla ninvuɣ biɛɣu, o nyɛla ninvuɣ yoli. Di bi tu ni o lan be biɛhigu ni. O ti lɛbigi o nyɛla di ku o yo samli. N ku yɛli yɛtɔɣa maa chaŋ polo, ŋumbɔŋɔ lan bi tu ni o be zamaatu ni. Di tu ni ti ti chɛ ka o zaligu ti o, o paɣila puuni. N yɛn sola soli asali ka ti wum niriba maa ni mali yɛltɔɣa shɛli Ayi, n tɛha kootu ŋɔ puuni ti bɔri ni a yɛrila a ni yɛltɔɣa shɛli din nyɛ a ni mali yɛltɔɣa shɛli maa din ku yɛn ka shɛhira ni. A mi ka ti lihi salo mini ni paai, ka ti mi ni salo yi ni paai, ya ŋɔ zaa bee nyɛla shɛhira ni. Amaa kurila ya ŋɔ ni bi lihi paai zuŋɔ, di shɛhira palila nahi, ka n lee suhu ku ti ka bɔbu, a mi ni ku bɔbu. Ti di shɛɣa ti ka din ya. A mi ti gomnanti zalikpana puni, ya ŋɔ zalikpana puni ni ya ŋɔ sharianim puni, ka daa di ku zami ni ban kama ban mali maa bɛ ku niŋ ba bɛ ni bɔri shɛli. Niriba ka di ku ʒi ni ban mali maa bɛ nahim ba. Nyini yɛn ti shɛhira ti o maa bee o kamna. Nima, n zuŋɔ ni bɔhi bɔhi shɛli ŋɔ maa, n niŋ ni zuŋɔ labisila la bɔhi. Objection, my lord. Nti a lawyer ka soli o kpee. O bɔhila bɔhigu and I'm part of the court. I'm part of the court proceedings. Yes. Ni zuŋɔ ni tooi ni tooi labisi bɔhigu maa. A tooi labisi bɔhigu maa, o na bɔhi na, chɛ ka o na bɔhi. Lawyer mi na bɔhi, judge na bi ka soli na ka su bɔhigu maa, so a ka soli na. Ṣé judge mi ka soli? Amir. Amir mani m-bala. Ama. A mi laa bilan baŋ ma. N Duuma, n suhuri noli. N yidana ŋɔ maa, ŋuni n-nyɛ ninvuɣ biɛɣu. Dɔri daa niŋ ma ka o pini ma n-yuuni ma Naawuni zuɣu. Dama o daa dim wahala pam, ka di ti niŋ ka o nya soli n-yi n-chaŋ silimiin tiŋ. O ni chaŋ silimiin tiŋ o bi lan bɔhiri n yɛla, ka n doo ti yi polo n-gba pihi ma n-lihi ma Naawuni zuɣu nti niŋ ma amiliya, ka m min o dɔɣi amiliya. Ti dɔɣila amiliya maa ka o naan yi silimiin tiŋ maa puuni. O yi silimiin tiŋ maa kuna. Amir! Yes. Kabla ka address ka bi taagi en. N yɛra taam kam a yi kuli yɛ liiga maa nyin taagi li eh nyin zaɣ kurili maa ku tooi taagi li. Mom, nam bom loori maa bi maa bi nyɛ bi nyɛri ŋɔ. Bia ŋɔ maa a ti ni tima nyɔɣu ni to okay. Ka a ko nyuri. Di gba beni. To, bye bye. Bye. Yes. Come in. Hey, Mr. Dayan. Welcome. Boya daa ni wum shɛli maa yɛlimaŋli m-bala. Ha? Ka yɔrɔ n daa niŋ. N daa bi yɔri o. Ka a yurili n daa nyɛli. A mi ni n ni chaŋ chandi shɛba ŋɔ ka n yɛn bala maa, n nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn labina. Ka mi n ni ʒiya ŋɔ maa, a mi yurilim shɛli, a yurilim shɛli din be n suhu ni. Ka lahi mi wahala shɛli ni ti niŋ a ni. To lihi n yɛtɔɣa ŋɔ maa zaa. Wahala shɛli ni diri ŋɔ maa zaa ka shɛli zuɣu a yurilim chɛ ka n diri lala wahala ŋɔ maa. Ka mi ni ni chaŋ shɛli polo maa paɣaba be nimaani. Blacks kaman yi ŋɔ bi be nimaani ka silimiinsi ka bi be nimaani. To amaa m bi lihi nya bɛ zaa so. M bi lihi ka bɛ saɣi nya o kam ka o paai nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ. Ka bɛ lee tahi li kaman lihi ka lala nim maa zaa so bi paai nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ ka nyɛ lihi ka so gari ma ŋun ʒiya ŋɔ. N daa bi tɛhi ni ni niŋdi shɛm ŋɔ maa zaa a suhu bi bɔri ma. A ni tɛhi shɛm maa ka lahi nyɛ li. M ku yɛla, n gba daa bi yuri ma. To m bɔrimi ni n yɛla a ni yɛn niŋ shɛm bee ni mali shɛli niŋ zaŋ ti a ka a lihiri ninni. M bɔrimi ni m baŋsi a ka a baŋ baŋmi a ni yɛn niŋ shɛm n-labina ka mani ka lo a amiliya, ka mani ka lo a amiliya, ka lo a amiliya, ka lo a amiliya, ka lo a amiliya, ka lo a amiliya. M mi ni o pun malila bia. A mini o malila boobu? Mini o pun malila bia. Okay. Yes. A mini o malila bia. Amaa m bɔmi ni n yɛl a ka a baŋ, yi mali bia o, yi ka bia o, man suhu na yuri a mi. Di zuɣu ni mali shɛli n-zaŋ ti a yom, ka a baŋ a ni yɛn niŋ shɛm ka labina ka n ti lu a amiliya. Ni ku yɛn nyin kam bɔri ma, nyin kam bɔri ma. Yes. Ay, isa salam. Kamaraba. Ba, a bi boori ma ni a kanna gba. Wai, n nyɛla saamba. N brother so ni daa yɛri a ni o be silimiin tiŋ maa, ŋuni n-kana. O yuli Mr. Dayan. Mr. Dayan, Mr. Salam m-bɔŋɔ. Mr. Salam n-nyɛ Mr. Dayan. Di saɣiya. A saamba maa. Naa, ti be ya. Naa, ti be ya. Di ŋun yaa buya, din niŋ ka a mali saamba ŋɔ maa, chɛ ka n na kpe duu ti relax. Naam, ka a nya. Naam. M puhina ni yɛtɔɣa ni chani shɛm ti plan ni m bo cruise ka takura na yɛli ti kooi din na ka ti zaŋ paɣa maa a ni paɣa paɣa maa so n kɔŋ ni shɛli zaa. Mr. Dayan. Saɣaya ti ku du kɔŋ. To amaa teema ni binkpam bin yɛli n-ŋooi yi bi nyu ka ŋuli pahi bɛ bahi. Mr. Salam. M brother ma o chamiya. Wula, ka ban bi chɛbisi ma? N tɛha bi chɛbisi a mi ka a bɔŋɔ maa. M bi lahi understand m brother maa. O ni chaŋ silimiin tiŋ maa kuna maa, o ku taɣimi. Bɛ a bi a bi chɛ ba viɛnyɛla? M bi niŋ ba binshɛɣu. A bi niŋ shɛli? M bi niŋ binshɛɣu. N maa kpɛm. A bi niŋ shɛli? M bi niŋ ba binshɛɣu. Kpɛm na kpɛm. Kpɛm. Ka yaɣi di wa ka yaɣi chana yi gbaŋ ka ni kpɛri maa. Oh, naam. Eh, bia ŋɔ masters n boli ti ka bɔri ni ti nyɛ ti ni tɔ ka ti yi ti zaŋ o tahi ya ka wum boli maa ka lee n tɔ n wura. To amaa n ku chɛla n loori kpɛ gba ka ti chani ti ti ba paɣiri li. To din waa di viɛla. Ti a ŋun mi ka n di ku bɔri ka kana ka kanna maa. Oh. Bɔri zuɣu ni sɔhim ka. Oh, a ba kaali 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 kaali. Nyɛ To. Nyini yɛtɔɣ shɛli ka a yɛn niŋ suhu maa yoo ka bi booni ti eh n maa kpaŋ maŋ zuɣu ka bi boli ti maa dama di yɛn ni class maa wai ka a sa ka Wula. Eh? N di bɔhiri a lala. Eh? Afaari salam. Wula, wula mi o mi. A yani, ya bo kam. Ka so na bo lala. Di bɔri na bɔŋɔ. Afa a yi bini yɛri maa yaa kɔŋa. malila o saɣi jɛrigu. A nyɛla o kɔŋ yi kana ka bɛ mo nyɔya biɛrigu ni nyɔya biɛri tuuli niŋ ŋmani ni a zaŋ a ni guŋguŋsi maa tum di puuni di yooi ba. Di laa ka a bi niŋ maa. Bɛ monila nyɔya biɛrigu zali ka a zaŋ a ni guŋguŋsi tumdi di ka di yooi ba ka a fɔhi a nuu. A bi kuli a tooi fɔhi ban ti yɛn fɔhi a ni fɔhi paai la gballi ni. Di so na zaŋ bɔ ni dahin shɛli eh ka ti a ti lee niŋ paɣa amiliya ka di ba ka daa gbunni di fɔhi ka a niŋ amiliya maa. Di so a niŋ amiliya maa o yaɣi yaɣi a zuɣu. A mi a yɛlimaŋli na kuwa pam na kuwa amaa yɛn yi sɔɣimi yɛli yɛltɔɣa shɛli a ti chaɣ sogumli n ba ka a nya a mi a dima kumi o kumi o. Sheji. Chaŋ ti niŋ amiliya a tabi ni niŋ li bɛ ni yɛn ni bɛ vihi bɔ ka niŋ n baŋ bɛ yɛn ni bɔɣi so amiliya maa ka zaha ka amiliya nim yɛn yi ŋumiya. Wula ni m-bala? Wula ka a be shɛm maa? Di tuya ni a baŋ ni binshɛɣukam n Duuma la Naawuni n-niŋdi li. Wula ka a bɔri ti yɛla ni a yilim binshɛli a ni tɛhiri ŋɔ? Baŋmi ni doo ŋɔ maa, Naawuni ni tooi chɛ ka a kuli doo ka di pahi daliri la ni. Naawuni tooi chɛ ka a kuli doo ka o mi ni yɛn beni ŋɔ a yi bi yɛn kpɛm pahi shɛli ka ŋun Naawuni deegi o bini. Di zuɣu o kalinsi ŋɔ maa di zaŋ niŋ a suhu ni. N ni bɔri ni n yɛl a shɛm, di tuya ni a chɛ binshɛɣu kam ka lihi m mini a biɛhigu maa ti ni daa pun be biɛri shɛli. Lihimi yurilim shɛli a ni daa mali tiri ma. Ka lihiri yurilim shɛli ni daa mali n-zaŋ li tir a. N zaŋ li yuya pam ka di yi a suhu ka chɛ ka ti tuhi tibila. Bala maŋmaŋ pun mi yurilim shɛli din daa be m mini a sunsuuni. Ti dimbɔŋɔ maa wuhirimi ni Naawuni ŋmahi lala yɛtɔɣa maa yi maa. Ka lan wuhiri ni ka lan wuhiri ni di bi tu ni a dim amaana. A nya man ni ʒiya ŋɔ maa ya, ka n yidana maa yɛla n-kpalim be ma, dama m mini n yidana maa ŋun daa pun kpi. M mi ku tooi lan labisi o na dunia yili. Amaa din be ma kaman ʒiya ŋɔ nyɛla m bia maa. M bi mi o ni be luɣ shɛli polo. M bi mi o ni be shɛli polo maa, di mahi ti o, di bi mahi ti o, m bi mi. Di zuɣu dini n-kul nyɛ ya shɛli din kul muɣisi ma ka n ʒiya maa. Bola, waya ka Dagbamba yɛri ni ni buɣi diri kuɣa ka ti piragum zuɣu. Binshɛɣu ni kuli niŋ bia maa ba maa, baŋ ni mi mina ni daa zɔri maa o mini bia maa zaa ka bɛ daa lu ka ti zɔri. Zoomam bi tɛhi ni bia maa gba na be o nyɛvili ni, o gba ni kpi. O ni ku kpi. O ku tooi kpi lala. O kul ni bahi beni. N di yɛri ma ni o kpimi. Di pala m bɔri ni o kpibu. Niŋmi suɣulo. Man dunia Naawuni daa pun ti ti bia maa bee ŋun daa ti a mini doo maa bia maa. Dinzuɣu bia maa ni be luɣili kam ŋun Naawuni n-lana pa o zuɣu. Di niŋ suɣulo ka labina ti wum ni dira fiila shɛli ŋɔ maa. Kaafin ka n ti yɛn nya suhudoo, nyini yɛn ti ma suhudoo. Kaafin ka a mi ti yɛn ti ma suhudoo, shee a zaŋ a yurilim ni nyɛ shɛli n-zaŋ ti ma, ka n naan nya suhudoo. Zuɣu a yi zaŋ a yurilim ti ma, ka suhudoo kamana, n gba nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn yiɣisi zani ka ti lihi m-bo bia maa ni shee ni nimmɔhi. Dama ku mi ni a bini nyɛla m bini. A ni yu binshɛɣu, di tooi niŋ gba zaa nyu. A wum di zuɣu, nyin dii zaŋ a yurilim ti ma, ka n nya suhuʒia. N gba ni nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn yi m-bo bia maa shee ni nimmɔhi. A wum ya? Order! Order! Kootu fanfuri. Daadam bi. Laa ka o daa niŋ n-fɔɔsi ma n-zaŋ ma lebi o paɣa ka bɛ lan beni maa. Di zuɣu ninvuɣ biɛɣu bi gari n zuŋɔ zuɣu, ninvuɣ biɛɣu paa m-bala. N Duuma suhuri noli. Bɛ ni zaŋ so booni ka di yi n yaa maa, ka ka di ka yi n yaa n n bia m-bala. Doo ŋɔ ŋuni n-daa ku o ba, ka ka di yi n yaa ka o yi ya ŋɔ, ka n ku o shee ka m bi mi. Order! Order! Di yi n yaa ka. Kootu fanfuri. Di zuɣu doo ŋɔ maa ni ŋuni n-kuli nyɛ ninvuɣ biɛɣu. M bia ŋɔ ŋuna ŋun ka taali. Ŋuna. Looyanima yi mali yɛltɔɣa shɛli di puuni din chaŋ shɛhiranima ayi maa Shɛhira diriba maa bɛ ni yɛri shɛli bɛ ni yɛri shɛm. Duma yɛltɔɣa ŋɔ maa n duma yɛltɔɣa pala la kana di puuni maa di zuɣu di di tu ni naan suhi ka kootu ti ti saha ka mini client maa kuli n-ti ʒini ka n wum o noli ni ka ti naan labina m-baŋ ti ni yɛn kpe di ni shɛm domi ti ni wum yɛltɔɣa shɛŋa ŋɔ maa ka di zuɣu n-di ʒili ti. Di zuɣu Ti naan suhi kootu saha ti kuli ka mini o ti ʒini n-nya ti ni yɛn gbaai li shɛm next sitting ka ti lee baŋ ti ni yɛn lihi yɛltɔɣa maa ni shɛm. N Duuma, m paɣiya. N tɛha shɛhira wuhiya kadama ka di yin ya ka taali shɛli. So n di naan suhi nimaani ka zaligu tum tuma nimaani ka ti lee gbaagi ninvuɣ biɛɣu ŋɔ maa lee niŋ duu ka di ʒi naan ʒi m-paɣi. Duma o ni yɛli yɛltɔɣa shɛli luɣili maa maa luɣili nyɛla di tu naami di bi tu naai bolo ninvuɣ biɛɣu he is now a Duma suspect. ni mali shɛli ka n yɛli maa soli ka naai. Bina zili so mi maa a ku tooi bolo ninvuɣ biɛɣu. A'a n Duma ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ o shɛhira wuhiya ni ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ o. Duma Shɛhira wuhiya ni Duma ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ Duma o pa ninvuɣ biɛɣu yɛltɔɣa pala n kana maa di tu ni ti gba nyɛ saha shɛli di zuɣu a di ku tooi kɔŋkuli lala ka jia di nyaa. N Duma shɛhira n-wuhi ka mani n yɛli shɛhira n-wuhi. Order. A yi kana ti yuli Ghana zalikpana puni di yi niŋ ŋɔ maa di zaaha mi kaman yɛltɔɣa yi ti kana ka ninneesim shɛŋa bee shɛhira shɛŋa di ka di dibu maa nyɛ binshɛɣu din ti bee din jɛndi zaŋ kpa yɛltɔɣa shɛli yɛn ʒini maa di pahi ʒii maa puuni. Lala zuɣu a yi ti n zuɣu n tiɛha Constitution of Ghana ni wuhi shɛm din zaŋ o chaŋ ti niŋ remand ka ti labina kootu ŋɔ silimiin goli biɛɣu pihita yini ka dali n-ti bahi n-yɛri yɛlimaŋli ni nyɛ shɛm. N Duuma suhuri ni n Duuma Mista Daya shɛhira maa zaa ni din pa so ka yɛn niŋ ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ o maa. M mi o lan mali vihigu pam zaŋ chaŋ keesi shɛli ni gbubi maa polo. Zuɣu ni booni n suhu soli, a zaŋ o tima bakɔi yinga kɔŋko ka niŋ o vihigu viɛnyɛliŋga pɔi ka naan da suna polo. Tɔ! A ni n yɛli yɛtɔɣ shɛli maa zuɣu, n tɛha n nyɛla ŋun ti Kariŋ soli m-bahi o ka yɛli ni o bi tum taali shɛli. To, amaa a yɛli zaŋ ti Mr. Dayan n-tahi soli bakɔi maa tarila ni a zaŋ n vihi o ka yi labisi o remand ka o be remand maa puuni pɔi dabisili maa dali ka o be di ni pɔi goli ŋɔ biɛɣu pishi yinga dali ka yi zaŋ o na ka ti bahi n-nyɛ yɛltɔɣa maa di ni niŋ shɛm. What is ma? ma kamina ni n-ti paagi ka a bali maa bia maa tima ka o zaŋ bia maa tima ka n kuli. Baraaba mini n bia maa na be o nyɛvili ni. Di zuɣu bali maa bia maa tima ka o zaŋ o tima ka zaŋ o kuli. N ku tooi kuli ka chɛ o.